Nah hinaholongan damang dainang hurian itu hata di partangangan tadi bagas satikon jalot tama barita na ulisian hata ni debata alani jumulo hita martangiang. Asini rohama di hamu doho dame nasiat Tuhan debata amata doho sananak na Tuhan Yesus Kristus doho siatod di porbadia. Nunga mangarade roha doho pikiran nami nang si pareon nami ipe nunga hupailek kami. Laho majalo laho doho tumangiho kasitongan di hatami ali jahoba debata ama anak doho tod di porbadia. Alani ukap mahasitongan ni hatam di hami jala pargugoi mahami marhite hagugo do huaso ni todim laho mangalapati nang laho makanguluhosa mananginangi do hami pakulingi mahami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Barita na ulisan hata ni debata mangatoi dohot mamakulingi hita takasma bigiot tadi bagasatikyon siap panguhum bidulima manang kitab hakim di bidu 5 ayat sada sahatu ayat 12 tapai hutihut ma songonon tar surat disi. Dungi maridde ma si Debora dohot si Barak anak ni si Abinoam diari nasa sadai songonon pinuji ma jahuba ala adong partogi manguluhon Israel ala girgir rohani bangsoi sumeahon dirina. Tangihom ma hamu akka raja jala tareho pinggolmu hamu akka partogi au sadiri tahe naing maridde upuji Jahuba au nang mamilti parhinaloan di Jahuba debatani Israel. Ali Jahuba ujunaruwa raiho sian Seir ujunawamolus ho sian luat Edom humut talatanoi manetehi hut akka langit doho akka obun manetekon aek. Malala akka dolok maradupod Jahuba lao songoni dolok sinay maradupod Jahuba debatani Israel. Uju dia ka ari ni si Samgar anak ni si Anat uju dia ka ari ni si Jael tarulang akka dalan nabulun jala jolma dalam mardala siad dalam pangaliatan hurangan partogi di Israel hurangat tongon pai mahehe au si Debora hehe au gabe ina ni Israel upili debata akan nai baru do Israel jadi masa maha musuh di harbangan da sida hapedang adong jupang idau lobu-lobu manang hujur di tonga-tonga ni 40.000 halak Israel. Lomo dorohaku mida akasi paretta Israel dohot mida halak natoropi akan agirgir sumeaho dirina sian lomona puji hamuma Jahoba hamu akan nama kuduli haludi siha paspili hamu akan nama kuduli palano nauli jala hamu akan namar dalapat maridde mahamu sikak ni suara ni aka napagulut di labung partuaehan dia deho boru-boru no yang disi akan dengar bahasa ni Jahoba dengar bahasa di partogi di Israel ujuna tuat lau muli tu bahal nabi bangso ni Jahoba marsonang-sonang tole ali Deborah tole eddeho masada edde hehe maho ali Barak jala togihon akan tertaban binahemi ali anak ni si Abinoam ido sahatna salom. Nah hinaholongan damang dainang hurian itu hata haang gina pinaribut oras mari hita salhuna. Di partangangan tadi bagas satikyon nunga hujahahon barita nauli sian panguhum bidu 5 di ayat sada sahatu ayat 12 epistel tamei di minggu tanggal 10 Mei manangari mingguon 2025 di minggu na margoar kantate na marlapatan do kantate berarti eddeho kamuma di Jahoba. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan. Laos apit tuo jahan ni parminggota manang dinamanangin hita sakata ni debata nama dok di basa-basahon debatado hamubaun ni roha. Allah mengaruniakan pertobatan. Allah ni dua kedamang doh denang molo di basa-basahon debatado hamu baun ni roha Allah mengaruniakan pertobatan dia do harowa pakorhon ni ubaenna gabe eddehonon eddenai baru di Jahoba ubaenna pujion jala pasangapot Jahoba do parutungan na harowa molo didok di basa-basahon debatado hamu baun ni roha akadamang dohot dainang di basa-basahon debatado hamu baun ni roha namar lapatan doi di lehon partikia tu hita asaolo hita manadikon akka pardosau teh
Di lehod debatado akan aposona maswarahon asa adong hamu baun ni roha diaka hita. So nang di bangso Israel di hati hai. Di lehod debatado partikia jala disuruh do akan aposona lau maswarahon hamu baun ni rohai. Ai takas dua kadamang doho denang di pabotohoni naso di halomohor rohani jahuba jolmai mian jala manotong di bagasad dosa. Ai molo manotong jolmai di bagasad dosa ujung na tu hamatean roh di saliling na do uhuma do na naik si jalo onna. Alani molo didok hamu baun ni roha di basa-basa hod debata ai marlapatan do jala di papatar hamu baun ni roha ido adong ima pengampunan. Mula dong hamu baun ni roha ketika ada pertobatan maka ada pintu masuk untuk menerima pengampunan. Dan ketika kita boleh menikmati pengampunan maka bagi kita dibukakan pintu berkat. Ido riko nati akadamang dohot denang hamu baun ni rohai. Alani molo di basa-basa hod debatado di leo partikken di hita diatoi di pakulingi hita di baritahon ditogiho kita asa marhamu baun ni roha basa-basa ni debatasi songoni totu ikon elde honota laos ido nang dijamitatta di bagasat tiko na kadamang dohot dainang maride mamuji-muji pasangap guar ni debata dohot nasa pabahenan na si Debora dohot si Barak maride masih Debora dohot si Barak anak ni si Abinoam di hari nasa sadainin na. Ahado harwa. Na niedehon ni si Deborah do si Barak. Ala di paloas debata jala dilehon partikian. Tu bangsa Israel molo tajaha di bidua patate. Narodo bangsa Israel jauh-jauh Rona sida uso-uso tu debata. Artinya Tuhan kasih kesempatan, Tuhan kasih panadayon di diri, Tuhan kasih ya anugerahnya kepada mereka, kepada bangsa Israel. Asa ukap rohana sida mengalului Jehovah. Taruhum bangsa Israel alani pardosaun nasida sumoba baal manang Asera dinara marsobbain nasida tu baal dohot tu Asera mabbain hasugiro doi dia dopan ni debata dohot sugoni rohani Jehovah ido banda taruhum nasida alani hajahato si songoni gabe pola di pasahat Tuhani di pasahat Jehovah nasida tu tangan ni Raja Yabin, Raja Jabin ima Raja Kanaan. Raja Kanaan nama mereka dihajor jala panglimana imana margoar Sisera. Akadamang dohot dainang hacitan marniae menderita bangsa Israel. Dibahen Sisera panglima ni Raja Kanani ima Raja Yabini. Apalagi didok pola marsiaratus ninna hureta bosina. Siaratus hureta bosi jala 20.000 tahun liling na nasida ditindas si Sera manang halak Kanani. Akadamang do dinang molonunga sampai 20 tahun marsi tahunon. Molodang adong hamu baun ni roh adang adong pada diri nang nabi noto biate. Alayon bangsa Israel gabi jojo nasida tu debata. Alanido akadamang dohot dinang diborhati Jehovah ima panurirang manang nabi sahala perempuan na margoar si Deborah. Jala didapoton ma si Barak panglima perang ni halak Israel. Madok
Pabua nunga di pasahat Jahuba ima si Raja Kanaan manang Sisera panglima ni Raja Yabini. Dido Aryodo sadario di pasahat nin. Alania kedamang doh dinang nama saulonga kita. Di sino berengota dung adong pahamu baun ni rohai. Gabe dukap de bata dotong. Pengampunan marhite-hite na pinasahap na tu si Deborah barita pabua de bata na pasahaton Raja Kanaan Yabin tu tangan ni bangso Israel. Alanya kadamang doh dinang odo na ni dehon ni si Deborah doh si Barak ay takas do. Pabahenan ni Jahuba na mangaleho kamunangani ditaluhom ma si Sera. Jalaridok pola do mate ibana dibunuh si Yael sada perempuan ima pardihuta manang pardijabu ni si Heber mate di tangan ni sada ina manang sada perempuan nate. Ini luar biasanya. Alai saluhu nai hobar tu ayat 10 do ayat 15. Naung jumolo do didoksi Deborah pabua Tuhan sudah menyerahkan. Tuhan sudah mengacaukan. Ima panglima perang ni si Yabin, ima Sisera. Tuhan sudah mengacaukan. Bisa kereta berkuda atau kereta besi. Rupanya di tangan Tuhan dikacaukan. Alani do kadamang do denang didok si Deborah marede mamuji pasangap Jahuba. Marede masih Deborah do si Barak anak ni si Binoam, si Abinoam di hari nasasade ima ari hamonangan ni Israel manaluhon halak Kanaan. Luar biasa teh. Ari dasasadei, ari di parmate nisi Sera, panglima nisi Yabin, Raja Kanani. Halongangat doi dietong rohanisi Deborah. Jala pabahenan ni debata natung takas belegasi tutu doi. Dungadong pertobatan, dungadong hamubaun ni roha di bangso Israeli. Debatasan diri malporang humokop Israel. Alani do kadamang doh denang maride mamuji-muji pasangap guar ni debata. Didok si Deborah pinuji majahuba ala adong partogi manguluhon Israel ala girgir rohani bangsoi sumeahon dirina. Pinuji majahuba debatado tu debatado hasahatan ni pamujioni dang paburnang diri si Deborah dang didok ikon ibana gabi balga jaladang kadang menuntut nang si Yael sahala perempuan nama bunuh si Serai. Alai takas do Jahuba di patibo ay pambahanan di Jahuba doi dietong rohana gabe marhamonangan dan sida ido de batado na di papuji-puji jala di sobba ay kadamang do denang anggohita no ay ngate do so haruria do pe pambahanata ngay ko menuntut kita asa gabe mangahu tu diri pamujioni ngay ko kita dapotan apresiasi diaka prestasi natabain. Nga mamuji diri hita.
Hola noti depe pabahenata. Oti depe natalean. Ngetor seneng memuju diri kita. Nama loa kita mando alaniau. Au do. Namar pabahenan. Idu juta teh. Ujung nagabe memuji diri. Apa memuji diri nina, puji diri hama mago do ate. Alai puji Tuhan. Haleluya. Sukacita. Ini dia. Deborah doh si barak dan mengahutu diri. Alai justru doh bangso pe tudah sida di hati dakon. Tangi hok kamu maalia ke raja. Jala tarehok kamu pinggolmu hamu akka partogi. Ausad diri tahena yang marede upuji Jahuba. Upuji Jahuba. Au mamiltik para hinaloan di Jahuba debatan Israel. Namar rapatan dua kadamang dohok denang. Danga dong penuntutan di mana asa gabe imana si pujion. Ala ibana nang peibana nama dok nunga di pasah Jahuba arisa darion tu tangata tu bangsa Israel hamonangan nalau manaluhon yabin manang si serai. Alai tu debatado di bahen pamujion. Alani manogu-nogu hamuna do kadamang do denang AHP na adong dihitai molo di rohampe jala di rajumi rohami marhiteho gabi adong nauli dapot di tonga-tonga ni punguan gabi adong dapot to aka parutungan gabi adong parsaulian diho botoma tu Jahuba doho mardok mau lihate amin ikut debatado namar sangat iko boy do atusan do rajuman debatado napasahat to ni napadua ho nakadamang doho denang habal gao do hagugu ni debata hasok kalon nai di gobar ho jala di hataho si Deborah doi di pamujio ni jala memang itu di pamujio ni ate hasok kalon do habadion ni Jahuba hagugu do wasonai ido na naeng si hati dakonota pola do didok si Deborah di ayat opati teh dohot ayat 5 nang di ayat ono pabuwa Jahuba na sokkal na badiay molo mamolus ibana humuttal matanoi manetehima dohot aka langit dohot aka ubum manetekon ahek dakadong naboy manahan maradupo Jahuba malala akaduluk maradupo Jahuba ni mahasok kalon mahwaso ni debata buru pinoy nga kadamang do denang tapakilalaon hasok kalon habadiaon hagugu do waso ni Tuhani unang do nga do di bagasang gereja pe setong patentengok kita teh dakadong habadiaon ni debata tabereng biate unang do di bagas joro pe doho di konsistori pe ya aka bahasa na sugir nama hatagugu nama disi emosi nama molo pola do nuaing ikut tubuh ke meja ate tak adong be pangarajumio nate nadong hasok kalau do habadion di debata mangalia peliani batu di bagas jorei ya dang adong hahormaton niang rohatta talopit-lopit do peliani hape bereng mahagugu do haso di debata dia deho si Deborah humuttal ninna akatanoi manete hiuhut akka langiti jala malala dohot akka gunungi akka damang dohot denang sokal nai Jahuba hagugu do hasonai songoni mate digobbarhon napatuluhon akka damang dohot denang dipatubegihon si Deborah do dia di pamujioni songo dia mah di hatiha hola salapu si Joshua teh memang hurangan do partogi di bangsa Israel mulu hurangan do partogi na manguluhon na pasti ya olo mamapar aka bangsoi
Alanido kadamang doho dena dirajumi rohani si Deborah do na pinabakit ni debata ibana gabi ina ni Israel. Gabi ina ni Israel jala takas marhite-hite pabahenan na pinasahat ni debata si ulahonon ni ibana gabi di tutupi na huranga partugi bangsa Israel alay marhite-hite ibana gabi dahapot gabi tertutupi hahurangani alanido kadamang doho denang takas do hadirion na dilapati gabi ula-ula ni debata bohabure penang terjalo hita kadamang doho denang na dipakai Tuhani hita di sada-sada punguan laho menghadirhon doho lau patu begehon lomoni rohani debata bodo pe rajumata hita perhitian ni Tuhani bodo pe rajumata dipakai Tuhani ngulu tahun ketika orang Israel kekosongan akaraja kapartigor akapartogi gabi bo dirajumi si Deborah odo dia dehon gabi dang tada nahurangan partogi bangsa Israeli bodo akadamang doho denang tabigi masa ya hadirion ni halak mabuan pos ni roha hadirion ni sesahalak di tonga-tonga ni sada keluarga na sopok somarama somarina misalnya alai gabe dang tada na sopok somarama somarina keluarga misalnya di sada pangulion ala adong boy halak na gabe mangudihon buria kadamang dok denang ala ni keluarga na asing gabe dang tada keluarga na sopok somarama somarina misalnya muli manang manguli adong na mangamai adong keluarga na mangudihon so bangsa Israeli tutuhurangan do dipartogi si Deborah boy manutupi alanya ala dipakai de batai bana gabe ina ni sada bangso akadamang do denang terlalu yakena wado boy do songo si Deborah gabe panurirang nama buan barita nauli sian debata pasahat to ni barita nauli do nang diboko inang barita lasiroha do nang naharuar syakita kainang songo si Deborah akadamang doho denang nama syaholonga kita pamujion nama say balga paredeon nama say takas ido naneng sipatu begihon do debata ido didok si Deborah debata do dipapuji-puji lau sudah bangsa Israel teruli maparsauli hok kamonangani akaparupuan di partuai hapeninna na biasa marsigulup manahu yaiki alai anggoon ala ni hamonangani gabe guarni Jahoba do dipapuji-puji tole ali Deborah tole taide hom masada edde hamu hehe maho ali barak jala tugihon akka na tartaba binahemi ali anak ni Abinoam. Ini loh Bapak Ibu saudaraku menyanyikan, memuji-muji, memuliakan, meninggikan Tuhan. Alanido naing ido na haruar kita. Di suri pabahenan ni debata niandang marhamonangan sian halak kanabe hita. Alai marhamonanga kita di lehod debata di basahod debata hamonangan itu hita menaluhon akahuaso ni sibolisi. Alan tapuji ma debata. Ay di bagasan Kristus nunga di pasahat itu hita. Marhamonangan do hita kadamang dohot dena di bahen debata mamulus akapar sahito ni akapar soryotay tapuji ma Tuhani ibana mana tapatibo ibana mana tapasangap bernyanyi nyanyian adalah salah satu unsur tertua dalam peribadahan ya dang adong ibadah naso mariddeate
Alanya kadang do denang edehum majahuba, edehum pabahenan nai, ay ganup ari do dibayan akan nai baru di bagasang ngulup, edehum edenai baru tu jahuba. Edehum apalagi kita teh sebagai orang Kristen nyanyian, kita berduka juga bernyanyi, karena lewat nyanyian kita bisa mencetuskan, mencurahkan isi hati kita. Dalam suka juga kita bernyanyi, maka nyanyikanlah. Apa dan bagaimanapun kehidupanmu, nyanyikanlah kepada Tuhan, serukanlah kepada Tuhan. Alani tadok mau lihate. Ai di bahasa hud debatado te hita hamu baun ni roha. Asa molonunga dapotan hamu baun ni roha hita tapasahak ma tapangido ma pengampunan set Tuhani. Bahasa hunun Tuhan debatama tu hita pengampunan. Jala molonunga dapot hita pengampunan masuhat tama aka pasu-pasu nasian debata. Alani mari nyanyikan perbuatan Tuhan. Tinggikan Dia dan muliakan Dia senantiasa dalam hidupmu. Amin.